Komunidade suku Asumanu, munisípiu Likisá, preokupa kondisaun estrada ba sira-nia suku ne'ebé aat. Xefe suku Asumanu Paulino dos Santos Martins hateten, tempu udan kondisaun estrada iha suku Asumanu la di'ak, hodi difikulta komunidade sira atu asesu ba merkadu. Tempu udan, komunidade sira preokupa duni. Dala ruma sira atu lori hanesan komunidade sira ne'ebé buka moris rasik, hanesan atu lori sira-nia produtu lokál ba iha sidade, atu ba asesu ba merkadu ne'e, dala ruma iha tempu udan, komesa hanesan Dezembru, mai to'o iha Janeiru, Fevereiru, ita bele kategoria to'o Marsu, ne'e araska lalin. Ne'e tanba difikuldade no hanesan ohin ita hateten, bazeia ba transporte públiku. Mak sai difikulta boot, tanba estrada de'it. Entaun sira-ne'e mak halo povu atu asesu ba merkadoria ne'e araska. Dala ruma sira prepara hela sira-nia naha hotu barbarak, transporte laiha. Komunidade Elito da Silva no Paulino da Silva ezije ba governu atu tau matan ba infraestrutura bázika iha área rurál, liuliu ba estrada, atu nune'e komunidade bele asesu ba transporte públiku hodi bele transporta produtu ba merkadu. Atu ba lori nia produtu maibé difikulta mak ne'e. Ita-nia klima i ita-nia estrada. Entaun lae, husi parte komunidade hakarak de'it rekomenda hela parte relevante, Obras Públikas, i ka sé bele tun direta atu tau matan hela ba ami-nia kondisaun sira ne'ebé ami-nia suku rasik enfrenta durante tempu klima ka tempu udan ne'ebé ami hasoru. Tanba ne'e ami husi suku Asumanu la kontente tanba dook husi estrada. Dook husi estrada tanba liuhusi Ebenu, ou husi Likisá mai Ebenu, Ebenu tama Asumanu, tanba iha área ne'ebé mak risku tebetebes ba mota de'it. Ho dalan ne'ebé maka husi Likisá mai tama Asumanu, ne'e risku boot tanba seidauk hetan kona-ba hanesan reabilitasaun ponte sira-ne'e hanesan plan ruma ka, tanba ne'e maka atu asesu ba povu nia moris ne'e tenke liuhusi dalan. Mas agora povu atu lori nia produtu lokál ba sidade mós la di'ak tanba dalan maka la di'ak. Iha suku Asumanu kompostu husi aldeia haat hanesan Kaikasaiko, Hatumatilu, Kirilelo no Sisko Elema. Maioria komunidade moris ho agrikultura. Husi Likisá, Leonito Santos ba RTTL.